Et højdramatisk valg har fundet sin afgørelse. Med blot 326 stemmer flere end Inuit Ataqatigiit lykkedes det Kim Kielsen og Siumut at fastholde positionen som Grønlands største parti og dermed at vinde valget. Tuat Kim Kielsen nunatsinni partiini anginersaalluni ippassaq. Inatsisartut taamatut inerneqarpoq, atassut kinguarialaarpoq. Partii Inuillu qinerneqaratik. Unnummut naggammik partiit siuttui maaniiqatigissavagut, Siumut isiginissaq siunertaralugu, tikilluaritsi. Og velkommen til jer, partiledere fra Partiit siuttui, partiit sisamanit tikilluaritsi. Partii Naleraq takkutinngitsoorpoq paatsooqatigiissunik pissutigalugu. Kisianni ajorunnanngilaq ukuulluta. Pilluaritsi qinersinermut. Kim Kielsen, illit aallarniuteriarutsigit 34,4 procentit. Taavaatsit ullumikkut qanoq ippisi, qanoq ippit? Ajunngilanga. Kinguariartorujussuusaalluta siulittuutigineqaraluarpagut kisianni 326 taakkua aamma ataqqineqartussaapput. Kisitsisaannaanngilaq. Tassa inuit taakkua 326 inuoqartussaaqataanermi pisinnaatitaaffitsik atorpata aammalu ataqqineqartariaqarlutik. Taanna qularutissaanngilaq. Tassa ippassaq unnukkut pissanganartorsiortorujussuuvugut. Sumut saanniarnerluta. Ippassaq qinersinerup malinnaaffigineq qanoq ippa? Pissanganarpoq kisianni tassa nalugereernikuuarput kinguariassalluta kisianni qanoq kinguariartigissalluta. Ima naluarput ilaasortat arfinillit arfineq-marluk kinguariatigissagut siulittuutigineqarnikuuvoq taamaattumik kisianni ajunngitsumik inerneqarpoq. Inuit Ataqatigiit Sara Olsvig 33,2 procentit qinersisunit Inuit Ataqatigiit taavaat. Ullumikkut immaqa pakatsissimalaarputit. Siullertut tulluusimaarutigisorujussuuara imaat qineqqusaarneq pitsaasumik ingerlassimagatsigu. Aammalu neriorsuinaveersaarsimavugut aammalu tassa tulluusimaarutigivara qineqqusaarsimanerput aammalu inissisimaneq quianalaarpoq ullumi ima illoqarfikkooraangama ima pilluaqquneqartorujussuuvunga naak partiit anginersaanngikkaluarluta. Kisianni tassa inuppassuit tapersersorpaatigut aammalu pingajorarterutaat taasinerit pisimallutigit. Tassa elleve-ellevinngussuugut Inatsisartuni. Aammalu apeqqutaatinnagu naalakkersuisunngortitsigut taamalu naalakkersuisunngortitsinngikkutta Inatsisartuni nukittuumik inissittussaavugut. Imaqanngitsutut isinnalaanngilaa. Isumaqarpunga qineqqusaarnermi ersarissoq. Innuttaasut nutarterinissamut kissaateqartut aammalu partiit anginerit aamma anginerulissasut aamma uanga isumaqarpunga inuoqartussaaneranut pingaaruteqartut Inatsisartut assigiinngiiaarnerat annertusissammat. Inuit oqartussaaqataaneranut tunngatillugu ajunngilaq. Soorunami suliassat arlaatigut ersarinnerusinnaasimassagaluarput aammalu iluaqutaalluni kisianni angusarput nuannaaruteqarpoq naammagisimaarparput aammalu partiit siulittaasuatut qinersinerup uuma ingerlasimanera ajorinngilara aammalu unneqqarilluta piviusorsiorlutalu ingerlasimavugut. Demokraatit ilissilu Siumukkormiut. Anda Uldum ilissi qanoq ippisi? Tassa qaammatit marluk artornarsimaqaat ullumikkut aamma qasuvugut aammalu periarfissaq una atorlugu partiit allat qutsavigerusuppakka qineqqusaarluarsimanitsinnut ilaannikkut sakkortuuliortarpugut kisianni tassa politikki taamaappoq qineqqusaarsimavugummi. Isumaqarpunga qineqqusaartitagut ersarissunik oqariartuuteqarsimasut aningaasaqarnerta ingerlannerliornerujussuaq pillugu. Aammalu taanna eqqartorsimavarput ukkassimallugulu taassuma saniatigut ataatsimiisigalugu qineqqusaartorisimasakka pikkorissimasut. 11,8 procentit taavalu ilaasortat sisamat imaattoq. Nuannaaq. Naamik tassa qasusorujussuuvoq. Siulittaasuuvunga tulluusimaartoq aammalu pimoorupparput nunatsinni qinersisartorpassuit taama qinersimatigimagit aammalu akisussaaffik taanna tigusaqarparput suleruloorlutalu. Nunatta siumut ingerlanissaa siunertaralugu. Atassusiuk Knud Kristian Atassut 1,6 procentimik kinguariarpusi. Naammagisimaaviuk, suu, naammagisimaartorujussuuara. Nuna tamakkerlugu ataatsimeersuaqqammerpugut. Kinguaariillu annertuumik nikissimallutik aammalu partiit oqaluttuarisaanerani immaqa aamma taamatut annertutigisumik pisoqarluni. Taamaattumik naammagisimaarpara inissisimanerput. Aammalu taakkua qinerneqartut marluk ingerlaqqissaqqaarput Inatsisartuni. Tassa kinguariartorneq suli ingerlavoq kisianni aamma tassa naammagisimaarpara angusarput. Taassuma takutippaa Atassutip qinersisartui. Aammalu qinersisartut inuusuttut nutaat takutippaat. Aalakkaasorujussuullutik. Godt, lad os kigge lidt på det, Kim. Atu takulaariartigu. Unnummut naalakkersuisunngortinniaqqisaa. Pappiliateqaruit ilaana naalakkersuisunngortikuttoorsinnaavoq kisianni tassa partiit assigiinngitsut siuttuuteqarfigisimavagut qaammatit marluk ingerlarsoriarluta taava aamma ilaqutariit meeqqallu imaat samminerusimanngilagut taamaattumik aqagu sapaassuit siulliat tassa oqarsimavugut partiit siuttuinut tamanna ataqqisariaqaripput aammalu isumaqatigiinniarneq ataasinngorpat aallartillugit. Taava partiit anginerit siulliullugit eqqissilluta aallartissaagut. Eqqartorluartorujussuuarsi piviusumik suleqatigiinnissaq. Inuit Ataqatigiit piviusumik suleqatigiinnissamut naalakkersuisooqatigiinnissaq pillugu qaaqqussavigiuk. Atu takussavarput qanoq ingerlasoqassanersoq. Atu takoriartigu isumaqatigiinniarnerit pitsaasut imaattoq siammasissullu isumaqatigiissutigisinnaanerigut. Inuit Ataqatigiit Siumullu ataatsimut taava tassa 67 procentit qinersisartut 67 procentit sinnerlugit naalakkersuisunngortissinnaagaluarpusi. Nunatullu ataatitut ingerlaqqilluta. Takuleriartigu tassa partiinut tamanut matut ammarpagut eqqartoriartigit suut naapeqatigiissutigisinnaanerugut. Aammalu isumaqarpunga taamatut ingerlasariaqartugut. Isumaqatigiinniarnerit sapaatip akunnerata tulliani takkutissaqaarput. Saara, illit allanikuuviuk sukkut naapigiaasinnaanerlutit akisussaaffimmi tigusaqataaniarlutit naalakkersuisunngortitsinissamut? Inuit Ataqatigiinni ullumi ataatsimiilluta ulapissimavagut siulersuisuunerit Inatsisartunngortullu ataatsimeeqatigisimavagut aamma ullumi. Suleqatigiinnissaq ammaffigaarput, pingaarnerpaasaq maannakkoqqissaaq tassaavoq politikkimi ataatsimut katersuutissalluta aningaasaqarnikkut inissisimanerput ilungersunartorsiorfimmiippoq. Suleqatigiissinnaanngikkutta. Naalakkersuisooqatigiinngikkuttaaq taava sangusaarluta ingerlanerput ingerlaannassaaq. Tamannalu aningaasaqarnitta attassinnaanngilaa. Aamma uagut akisussaaffipput ilisimalluaqqissaartorujussuuarput. Suna ullumi eqqartorpisiuk? Politikkersi aalajangersimaffigiinnarniarpisiuk imaluunniit imaat Siumut suleqatiginiarpisiuk? Tassa takussavarput isumaqatigiinniarnerit qalinerneqassanersoq, soorunami Naak pitsaasumik naalakkersuinissamut tunngatillugu piviusorsiortugut piumasaqarnissarput aningaasaqarnerup tungaatigut nunatsinni inissisimaneq taanna piumasarisussaavarput aammalu ima pissaanermik nunallu karsiata imaanik atornerluineq ima killiffigissavarput. Kim Kielsen, qanoq isumaqarfiuk? Uanga isumaqarpunga tassa ataasinngorpaminngaanniit aallartikkutta isumaqatiginninniarnernik ingerlatsilerutta tamakkua isummerfigiumaarpagut. Partii Naleraq tusarparput, tassani suleqatigerusukkissi taanna tusatsiaannaava. Tassani ima uagut ammalluinnarput pugut, uani politikkimik attuumassuteqanngilaq, ikinngutiqartarpugut kisianni uani isumaqatiginninniarnissani partiit tulleriiaarlugit oqaloqatigisussaavugut, tassa taanna aqqutissarput. Ammasumik oqaloqatigissavugut kikkulluunniit partiit pineqaraluarpata. Hvad håber du, at I kan bruge jeres nye styrke til? Anda Uldummi, taamatut inissisimalernersoq qanoq atorsinnaavissavisiuk? Aamma qineqqusaarneq tamakkerlugu oqartuaannarpugut aningaasarsiornikkut ajornartorsiuteqarluinnarpugut. Tassanilu massakkut qinigaaffimmik kingullermik suleqatiginninniarnermut aporfiit tassani pisuunngitsuunngillat. Ilaatigut Siumuminngaanniit oqaatigineqarpoq kingullermik qineqqusaarnitsinni uku royaltymik taaneqartartut tassa aatsitassarsiornermut tunngasut. Massakkut aalisarneq annertoorujussuarmik Siumup tungaaninngaanniit eqqartorneqarpoq. Tamatta isummersortarpugut aamma siunnersuuteqarpugut qanoq ililluta aningaasarsiorneq qanoq ilorraap tungaanut saatissanerlugu. Uanga suli partiit siuttui siulittaasui suli oqaloqatiginngilakka. Taamaattumik akiuminaappoq taanna apeqqutit. Nalunngilarput inuiaqatigiinni ajornartorsiuterpassuit inissaqarnikkut, ilinniartitaanikkullu aammalu aalisakkanik atuilluarnermut tunngasuni. Tassa tamakkua apeqqutit nalunngilarput tamakkua imaattoq ulapilluta, ulapippallaartuta aaqqinniassanngilagut, ulapippallaartuta anguniassanngilagut inernissaat. Taakkua oqaloqatigiissutigeriartigit taava naggataatigut. Imaappa juullertinnagu naalakkersuisut nutaat pilersinneqarsinnaasut taanna oqaatigiuminaappoq. Der er jo en vis sandsynlighed for, at I i hvert fald i det her regeringssamarbejde Anda Uldum. Uani kingullermi qinigaaffimmi ilissi oqartussaanersi annikillingaatsiarsimavoq massakkut sisamat ilaasartaqaaq. Qanornersoq qanoq oqaaseqarfigisi? Imaappoq. Ilaasartaq kinaluunniit taakkua 31 Grønland. Tamarmik naligiilluinnaqqissaarput. Tassa uani eqqartorneqartut ilaat partiit pingasut immaqa amerlanerussuteqalaarsinnaapput ilaasortamik ataatsimik. Uanga taamatut eqqartuineq isumaqarpunga asuli oqalunniaannarnerusoq. Ukuuku suliassagut aningaasarsiornermut tunngasut pingaartinnerpaallugit suliassagut tassa taakkua sammisariaqalerigut. Atassut ilissi Siumut suleqatigilluarsinnaassavarsi aamma massakkut Inatsisartuni qinigaaqqammersuni. Ilaana suleqatigilluarsimavugut maannamut. Aamma oqartuaannarpugut, qineqqusaarnerup naluara oqartuaannarpugut. Tamanut ammassuseqarluta. Soorunami aamma uagut pingaartitagut saqqummiuttarsimagut ilaatigut kommuninut tunngasut qaasuitsup kommunia allanngortinneqarnissaa imaluunniit allatut agguataarneqarnissaa taanna aamma saqqummiuttarsimavarput. Tassani aamma partiit allat oqaloqatiginerini taanna malersussavarput. Oqarutta immaqa Partii Naleraq, Atassut, Siumut taakku suleqatigiittut tassa oqarnittut, tassa oqaatigineqartutut inummik ataasiinnarmik amerlanerussuteqartaavoq tassani naalakkersuisunngortitsisoq. Taanna tutsuiginarpa? Tassa nalunngilarput taanna misilittaarnikuullugu. Nunatsinni taanna nalunngereerparput taamaariarluta tassa inuit oqartussaaqataanerannut demokratiimut taanna akuuvoq taamaaleriaannaavoq. Kisiannili partiit akornanni suleqatigiinnissaq, kikkut suleqatigiinnissaat taanna unnummut oqaatigiuminaatsorujussuuvoq. Aammalu taamatut aallartinnissaq, isumaqatiginninniarnerit aallartinnissaq, soorunami partiit annersanngortoq ippassaq taanna qaaqqusissussaavoq. Tassa qinigaaffimmi kingullermi taanna takuarput. Taassuminnga ataasiinnaq, ilaasartoq ataasiinnaavoq apeqqutaatillugu, tassani Inatsisartut taanna misilittareerparput. 2007-minngaanniit 2009-mut aamma 9-minngaanniit 13-imut. Taanna misilittareerparput. Oqaatigeqqillara. Atagu oqaloqatigiissutigilaariarutsigit siullermik. Taava qanorpiaq inerneqarsinnaanersoq qanoq aaqqitassat taakkua eqqartukkakka ajornartorsiutit. Qanoq ilorraap tungaanut aaqqivigineqarsinnaanissaat oqaloqatigiissutigissavarput. Taava tassani isumaqatiginninniartussaavoq, tassa isumaqarpoq. Qanorluunniit apeqqut imaannaanngikkaluarpat isumaqatiginninniarluta angusarneq. Sara Olsvig, allatigut immaqa iliuuseqarsimasuuvusi immaqa pitsaanerusumik kinguneqarsimassagaluartoq ilissinnut. Kisianni massakkut inernera imaappoq, qinigaassitaqarpugut aqqaneq-marlunnik aamma siulittaasoq, IA-mi siulittaasoq, annertunerpaamik qinigavoq. Tassani takusinnaavarput innuttaasut nutaaliornissamik kissaateqartut. Taava takusinnaavarput kingullermik qanorsinnerup kingorna taakku naalakkersuisooqatigiit aamma isasoornikuupput massakkullu partiit pingajuat isertitaqarnani. Uagut isumaqarpunga uagut partii angisuusut assigiimmik ilaasortaatitaqarpugut, immitsinnut ungasinngilagut aammalu siulittaasoq tassani qinerneqarnerpaavoq. Oqarlagali ammalluinnaratta, suleqatigiinnissamut ammalluinnaratta. Tassa qanorluunniit oqalukkaluaraanni Inatsisartuni ilaasortat tamarmik naligiimmik qinigaapput, naligiimmik oqartussaaffeqartitaapput. Uanga soorunami taamatut inissisimanerput maannakkut toqqammavigalugu ataqqivara qanoq ingerlaqqinnissarput siuttorissallugu. Tassani tallimaagaluarutta, sisamaagaluarutta, tassani suleqatigiissinnaasariaqarpugut. Qanoq eqqarsarpit naalakkersuisunngortitsinissamut, naalakkersuisut ilaasortaareersimasut isertitseqqikkusuppiuk? Qanorluunniit imaluunniit nutaanik inunnik inisserusussinnaavutit siulittaasunngussaguit. Naluara taanna savaginngulerata tulliata imaluunniit tulliata ingerlanerini, sapaatip-akunneri aggersut ingerlanerini paasinarsisut. Demokraatininngaanniit soorunami taanna apeqqut uani tunngaveqarpoq. Sapaatip-akunneri tulliani isumaqatiginninniarnerit qanoq ingerlanersut takulaariartigu. Uagulli tassa una pingaartilluinnagarput, tassa pingaarnerpaatut isigisarput aningaasaqarnerup ilorraap tungaanut saatinneqarnissaa. Tamatsinnut sumiluunniit issiagaluarutta kikkuugaluaruttaluunniit taanna pingaartittariaqarparput. Det er så vores temaer under valgkampen. Det er det vigtigste. Atassumik pingaarnerpaaq tassaavoq qineqqusaarutitta salliutinnissaat. Aammalu taakkua qanoq, aammalu isumaqatiginninniarnerit qanoq isikkoqassanersut. Misigisimavit taamatut qineqqusaarujussuarsimaarlutit arlaannik oqaaseqassallutit? Isumaqarpunga imaat. Inuussutissarsiornermut tunngatillugu toqqissisimasumik aalaakkaasumillu inissinnissaq. Tassami aningaasaliiniartut tunuarsimaarput politikkimi inissisimaneq pissutigalugu, taamaattumik eqqissisimaneq aammalu aalaakkaasumik inissisimaneq, partiit ingammik angisuut imaat sunniuteqarfigisussangugaat aamma pingaaruteqarpoq. Hvor det bliver lige nævnt, at der ikke er sket noget det seneste år. Vi kan gå ind og se den der økonomiske råds rapport. Aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit nalunaarutaat qissimigaarsinnaavarput imaat. Tassa taava kingumut qiviaqattaaginnarata Siumut isiginiarta aammalu suleqatigiissutigisinnaasut naapinniutigalugit. Ajornartorsiutit pigisagut taakkua aaqqinneqartariaqarput aammalu taakkua ajunngitsussat anguniarlugu aaqqinneqassapput. Isumaqataarusuppunga una uunga imaat inuiaqatigiit allanngornissamut politikkikkut kissaateqarneranut tunngatillugu. Qineqqusaartuutitta ilaat aatsaat qiteqqusaartoq taaneqarnerpaaq sisamat akornanni pivoq. Aamma maluginiarpara ima Inuit Ataqatigiinni aammalu Siumumi Atassummilu ima qineqqusaartut, qinerneqartut ilaata aamma malinnaaffigissallugit qilanaarivara aammalu suleqatigiinnissaq Inatsisartuni aamma pissangatigalugu apeqqutaatinnagu naalakkersuisooqataanerluni imaluunniit illuatungiliuttuunerluni. Uani pingaaruteqarpoq imaat. Uagut ila uani Ineqi Kielsen inuusuttortarpoq taama iserpoq aamma tamanna nuanneqaaq. Aamma maluginiarpara Nivi Demokraatinilersoq. Tassa Kuku Atassuminngaanniit tassa taakkua nukiit nutaat Inatsisartuni iserput. Taakkualu aamma isiginiassavugut aamma Inuit Ataqatigiinniit Aaja Chemnitz Larsen aamma iserput. Assigiinngitsorpassuit isiginiagassarivagut. Pissanganissaqaaq. Aammalu Inatsisartunngortut taakkua tassa sapput suleqatigiikkumanerussasut. Tassa imaat assoroorsimaqaasi aammalu qineqqusaarsimagusi sivisuumik. Qujanaq takkukkassi ilissinnut isiginnaartunut imaat suleqatigiinnissaat minnik eqqartuinertik eqqartuinerannik eqqaasittassagut. Qujanaq isiginnaarassi.